Biz Talgar Jogoru Medisinalık Kolejinin 101 emdeusi bilim alışıları Şabı 2024 Kürkem Jazu Baykalın bastayınız. Üçüncü tanda o yerde автордың мақсатын және сюжетін және нысанын айқындап айтып кеткен. Бірден шығармада дәуір тынысын 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілісін Колчак Дулатов армияларын талқандаған кезең кең қамтылып суреттелді. Қанметтерде аталып өтетін туындылардан басқа ақ әскерлердің бейнесі мейлінше көбірек бейнеленеді. Үшіншіден Әділжамұлдық пьесасы Қанметтер кітабында сурет психологиялық жағдайға сипаттап көрсетілген. 101 емдеусі тобы Шабыт 2024 көркем әдебиетте байқауын 102 емдеусі тобына жолдаймын.